Mbiauz taux ni, nqa'haav duqv daaih wuov. Wuov dauh baeng, wuov dauh baeng oc, buo dauh duqv nzengc oc. Buo dauh duqv nzengc mbiauz mi'aqv oc. Nyei diuh ziepc mv nyanc hnangv. O, ga'waav mbiauz ndaauv aqv. Ga'naaiv maah. O, buo dauh duqv buo dauh nyei loh. Ndau deix an jienv gaengh nyanc. Naaiv mbiauz mv nyanc diuh oc, yie mbuo aengx mingh ganh bung mbatc. Naaiv aengx taux mv bung daaih. Mbatc mangc gaax nduov mbuo gorngv nyanc nyei nor, yie mbuo aengx daaih mv bung mbatc. We come to this side. This side they call Crab Cove. So we're gonna try on this side. Friends say inviting here, so we come in here. Try out. Gauh mbopv camv daaih. Let's go camv daaih. Mangc gaax naaiv se diuh dorh camv daaih oc. Dorh camv daaih. Ngaanv mienh, mienh nzaaux sin. Bun mienh mbaac mbiauz. Ndau deix. Mienh mbatc camv, mbatc mbiauz camv daaih. Ziux gau mbuo enjoy life. Gau aqv. Ziux gau enjoy life. Ga'naaiv. With the lawyers in our network, you only pay if you win or settle your case. They get Kouv jienv mbiauz aqv. O, buo dauh. Guaix gorngv aqv. Buo dauh naaiv gengh yaac suov dauh oc. Nor, wuov, ga'ziex nor, o, gengh buo dauh oc. Gengh buo dauh oc. Gorngv buo dauh naaiv gengh buo dauh aqv. Oh my God. Oh yo, look at that. Oh, nice. Yie zoih jienv bung seix sekv aqv, mv gaengh nyanc. Bieqc YouTube yaac oc, buo dauh bieqc YouTube yaac oc. Camv gorx, mienh dauh mbatc mbiauz camv daaih, mv deix ih hnoi nyanc oc. Muangx jienv mienh nzung. Naaiv daaih buatc muotv nzengc oc. Muonh dingc aqv, muonh dingc aqv. Duqv nyei zaqc waac duqv nyei waac. O, duqv dauh, duqv dauh, duqv dauh. Not bad, not bad. Ga'naaiv maah, jangx tongv nyei oc. Gangx maengx gengh, gangx gengh nyei nor. Nangh nyei. Tov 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 jienv deix daaih ninh ganh nyanc. Aengx duqv dauh, aengx duqv dauh aqv. Cuotv daaih loh. Wuov, mbiaauc mbiaauc nyei daaih yiem nyei, yiem nyei. Haaix ni, naaiv haih fengx aqv. Da'naaiv, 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 da'naaiv. Da'naaiv, da'naaiv naaiv fengx zuqc aqv. Ziux zanc stop miev duqv i dauh aqv. Duqv dauh nzunc. Se ga'maah, nyanc lov nzunc. O, duqv youz, duqv dauh hlo nyei oc. Duqv dauh ni. Hlo nyei. Cingx daaih jiex ndau gu'nguaaic. Daaih jiex gu'nguaaic. Dauh nyei. Dauh nyei. Mi'aqv, mi'aqv, mi'aqv. Da'naeng, da'naeng, da'naeng. Daaih dorh jienv mi'aqv. Daaih fengx aqv. Wuov ndiev ndiev nor nyanc. Nyei naaic mv nyanc nyei, nyatv daaih mv nyanc nyei. Duqv i dauh nyei. Lomh lomh nyei gaeng, lomh daaih. Oi yoc, baac nyanc duqv doqc oc. Oi yoc, naaiv taux liuz daic mi'aqv lorqc naaiv. Mingh zinh nyanc. Fai daaih fai zuangx ga'naaiv. Zorqv meih diuh gan daaih naaic an hlang deix. Gauh buo, gauh buo. Buo dauh. Buo dauh oc, se ga'maah. Naaic duqv gorngv nziaauc maah. Gorngv nziaauc duqv buo dauh oc, se ga'maah. Ga'naaiv gorngv nziaauc maah, buo dauh. Biaux dengv nyanc oc. Ga'naaiv gorngv nziaauc nor, ga'baac hnaangx haaix nyei, buo dauh oc. Yaauc nzengc. Buo dauh liuz haiz yaauc nzengc. Yie mbuo, o, yie ba'hnyangx, ba'hnoi haiz mingh nyei. Mingh i nzunc nyei. Duqv nyei lorqc, duqv daaih duqv i buo dauh hnangv lorqc. I buo norm, i buo norm gengh nquaix lorqc. Mingh nziaauc tauv leih. Cat daaih cook well. Gauh kuv aqv. Domh diux daaih, yie nongc domh diux daaih gauh go. Yie ziux gau mbuo nyei mbiauz nyei, mbuo gorngv nzuonx aqv. Ziux mangc gaax mbuo mbiauz an jienv YouTube mangc. Yo, mbuo gengh buatc duqv gengh haic nyei, mbuo ga'naaiv maah. Eix, mbuo ga'naaiv nduqc daaih hnangv jiex jaax mbiauz buangh tong oc. Yaac go, yaac go. Mv baac mbiauz muonh nyei meih. Hnangv nor, njormh maaiz daaih. Haa? O, njormh maaiz mingh mouz setv nyei. Ninh mbuo taux daaih lucky nyei, zipv tor zipv tor daaih duqv nyei wuov. Ga'naaiv maah, ga'nyanc aqv oc. Ga'naaiv maah. Ziex mbatc ziex mbatc dangh duqv nyei oc. Ga'naaiv mienh camv daux. Ga'naaiv maah, ga'naaiv sieqv dorn jangc dorn fu'jueiv buangv nzengc naaiv mbatc mbiauz. Dih hnoi nor mbiauz nyanc, mbiauz nyanc maah. Baac mbuo fai aqv, ndau fai. Naaiv ga'naaiv fu'jueiv domh mienh, domh mienh nor, mangc gaax. O, yuv nzueic dingc aqv. Ga'naaiv maah, yuv nzueic dingc, nzueic dingc aqv, laengz zingh. Laengz zingh. Mbuo deix wuov maaic bung mv baac janx camv gorx yie bung. Hmuangx hmuangx nor, yie deix dangh naaiv gauh nyanc nor. Mangc gaax wuov dauh duqv dauh daaih loh. haiz daaih. Aa yaac, ninh ganh bieqc tongv. Couple already. Duqv i ziex dauh daaih loh. Deix faix deix hlo. Nzueic daaih mbuo baeqc nyei. Nzueic biauv loh. Nzueic loh. Baac duqv mba'naaiv gaux aqv. Daaih zinh nor. Can enjoy day. Really nice. Really nice. Jaa baac duqv i ziex dauh, nzueic daaih oc, biaux hlo gorx yaac. Zaangc jieqv, caux jienv naaiv mbiauz, zin daaih caux bieqc gong duqv douz.